Assalamu alaykum, manga dayang, yari na isab aku nagbalik. Bihaun, let's talk about this circulating issue, okay? Tabiya' da kuman ha manga kugdanan, ha. Don't take it personal. Okay, hambuuk ini in manga pangasubu sin manga follower ku. Kaingatan niyu manga follower ku, basta biya' when it comes to pagkaluwa atawa mag-agaw-agaw, active yan sila duun. Sin ganti' in pangasubu nila. So, manga dayang, mabaya' ku lang i-clear kaniyu na clearly states in the Quran, Surah An-Nisa, verse 3. In nakabutang didtu, marry, tama? Oh, marry woman of your choice. By twos, by threes, by fours. But if you cannot do justice for them, marry only one. Imagine, ha, a Holy Quran, nag-exist yan. Misan niyu i-search. So, manga dayang, in point of view ku dayn di, bunnal man isab in pagiyanun ha Quran na bang mu di' kagausan, manjari hambuuk hadja in asawa mu. So, aku, way aku problema ha manga nagkakaluwa kasi malaggu' in respect ku kasi nakakaya nila. Dugaing-dugaing in babai, dugaing-dugaing in manusiya'. Damikkiyan amun manga nabanan nila, amun maka-afford tuud sin manga pangangailangan nila. Kayang-kaya i-support. Kaingatan niyu, sambatan ku, every video ku, always ku pagiyanun, way kabit ha Islam. Bunnal, ha sabab, katan titiyaunan, iyahalalan. Sa' in mangi' amun nagtutunang-tunang in bana mu, pa dugaing babai, pag'ubus, naghihinang na bukun marayaw. It makes sense, di ba? Bukun marayaw, mahulug na, sambil manga tabiya' da kuman, maburus na. So, way kita choice, bang di' tiyaunan. Kasi naburus. So, manga dayang, yan kasi in amun biya' di' matayma' sin manga first or legal wife. Biya' takapaghula'. Kaingatan niyu manga dayang, ha biya' katu' Muslim, awn kita choice, awn kita choice. Dapat iyahati ta, bang sawpama kunsum kunisa kita magbana, ipahati ta, mabana ta. Dapat awn nga kamu agreement, which is iyalaw yadtu ha Islam. Iyalaw yadtu in amun prenup pagiyanun. Kasi bukun kita kuwan eh, bukun kita Islamic country. That's the fact. So, dayn di kasi bang makabana na in, I mean, makaasawa na in usug, makaulung na in babai. Kasi yan na mayta' makaulung. Kasi bang siya makaasawa na dugaing, yadtu na in attention niya asawa niya. Ba'gu. Kapasaran na in anak asawa niya. Way na didtu in justice. Way na didtu in fair. Way na didtu in equality. So, di' niyu ma-blame in manga legal wife. Mayta' di' sila makatayma' sin pagkaluwa. Ha sabab, yadtu in reality. Again, way aku problema ha nagkakaluwa. In fact, malaggu' in respect ku kanila. Especially ha manga nakakaya. Magkakad kasi aku manga dayang na in kadar mu, destiny mu, bang sawpama aku, taga bana aku. Damikkiyan, in bana ku, mabaya' ku paasawahun dugaing, biya' sapantun sin nabasa ku ha Tausug Manunulat yadtu. Yadtu, kadar tuud. Pero kasi manga dayang, always kasi iyan nila, "Ay, kadar sa nakaasawa." Di'. In kaibanan kasi babai, kaingatan nila na taga anak asawa, choice nila pa rin yadtu, bigaun. Manira' sila family. Di' nila kaingatan in sakit sin siraan kaw family. Hello? Mahunit kaya? Siguru, bang sawpama yadtu na point, biya' nagbibichara in magtiyaun, na yadtu. Marayaw ra kuman. Amun biya', asawa pa in maglag sin kaluwa niya. Yadtu. Sa', believe it or not, manga dayang, masakit talaga in magkaluwa. That's the reality. Sa', bang kaw kuwan, alhamdulillah, kaingatan niyu ra isab in kuwan niya, asusungun, bang sawpama makaya mu in pagkaluwa di ha dunya. Kasi mataud talaga temptation. Again, in point ku rin manga dayang, bang isab awn plano mu magkaluwa, pag'ubus biya', bukun da kaw fair magdaa asawa mu, way equality, way fair didtu, way justice didtu, injustice awn. It's clearly states in the Quran, marry only one. Iban, let's be real ha. Kamatauran sin mabaya' mag-asawa, tabiya' da kuman. Muna-muna napsu nila. Hikaruwa, sambatan nila sunnah. Sunnah yadtu kasi in piya-point out nila. Mataud sunnah mangarayang. Damikkiyan. Ini, ay nako. Mabaya' mag-asawa mataud, pag'ubus babai in nag-uusaha. So, hawnu in justice didtu? Di ba? So, yun lang mangarayang, yun lang in mabaya' aku ipakuan kaniyu. Kasi aku, selosa kasi aku mangarayang magsabar. Whether he like it or not, that's our rule. Okay na. Ma'as salama mangarayang.